Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Estoy acá porque solo le quería decir que muchas gracias por el apoyo que le dieron a la serie mía de Un Ruido Extraño. Y solo quería decir que hoy yo subí un video donde se están escuchando ruidos ahora. Pero bueno, no importa, donde fuimos a la casa con los chicos, hicimos una casa del árbol y todo. Pero cuando la fuimos a ver estaba rota. Nos la rompieron, algo lo rompió. Pero solo estoy acá para decirles que se acaba de terminar la serie. Bueno, terminar no. Se acaba de terminar la primer temporada de la serie. A partir de ahora va a ser la temporada 2 de un ruido, un ruido extraño. Así que suscríbanse y denle like, por favor. Nos vemos en el próximo video.